Rong Theang Baptist Church Samonduli atun pen ingdeng kithom karbi sengkan kimi katalon pon. Morinto bajong kiri patu aklamalong karbi sengkan kimi katalon pon. Non bir tang ton pen arju ikta. Prek jam hawar along positami karbi sengkan kimi alir alon pen katalon pondo. Lason sini jang karbi anglong lakha ki thom chintong constituency kaparlo. Morinto langtuk apam bajong kiri patu aklamalok positami KSA Hamren Regional Committee KSA chintong branch lapen. Morinto owe chingri asongai hin pen. Cepatil piponsi ingdeng pri karbi sengkan kimi katalon dut. Son si jaimek along adap apor. Por pioneer kepra achitim malompen KSA alama pangjar pondo lapen osomar atuma phan kepat thuparong ason mate sports positame bipon sirat amai pi positame padupon labang soarat amai pi along alohi sarpoman pengkedo morinto be arong asar the sarmen be lapen KSA Hamren Regional Committee along bidi sar proventimung lapen penang an KSA along klem rapet kithi kiding atung chetong dun simesen pen mai asai amo pachun pon lupusi pherangki pen birtanang pale dongka mukam pen Sanjeev ingti NE Pay News aprangsi media court itum phon operating pen na chetong thek phon alang litum phon ke rupilo lapen nilitum KSA Hamren committee nili secretary nilitum KSA Hamren ko team pen nilitum karbing nglong arat atum aprangsi karbing kan timia kardom pa jeri lo kardom lalolasi kupia posi iltum piniason amai karbiningkan kemi kapatinang kok bangke iltum kacini kenang sot iltum 1992 aningkan pen casing long po iltum kesi central committee long sarake hai Horen Singh Togbi lapen general secretary central committee along Bhupen Ronghang alang litum central committee long alang litum patir pipon pen karbi tum ta isi khai kang thim tupen chingwai chingsai ponsi alang litum dipu town along alang litum chingwai ponsi first karbi ningkan kini alang litum pamon ponlo 1992 ningkan alang litum paman ponlo ha so teng bensi langman mong pining 2024 ningkan anta alang litum karbi ningkan kini hala so ani kithik khone gele si litum pinyanita patir pipon long lo lapen apang si kero kang tung bangke chintong along KSA aropi atum phana litum phon churobek nengji chintong hawara long son nondak morinto ahawar long son non alang litum non uwi kimi atum phan bong mumar atum phan penchen lok sa pisa atum phan alang li lason alang litum lason karbi kan kimi katalon the on da pensun ka pache tong the kan alang tum da ke pineng lasilalo ni kaningji kang tunga bang kalalo ilitum karbia khai dum ta khai kang thimpina palasine uwi kimi tum phan lo ka ding ara tum phan yetum karbin lingkan kimi kupi posibi pono kokma halabang yetum kecini kenang so lasilalo la an sosesi ildum karbia khai tum non epang thelang dia lang ta la an sosesi tu karbin lingkan kimi bang ke katalon arong tim katalon rep jia pajineli so media himpe chunili pono lakha kre silang phera hawar chi thang ar ni Rong Theang Baptist Church Samonduli atun pen aning kanwang ason karbi sengkan kimi katalon pon alok manpeng kedo Reverend Dr. Solomon Rongpi NKBA President lapen Pastor Babu Ronghang Dikon Samuel Terang Jiten Teron Project Phangcho GCC Bronson Ronghang lapen Trinity English School Principal Sar Jiwon Terang lapen Youth atun pen Sunday School atun pen si karbi jutang alun kan ajai mekdeng pontet pen puthot athipu laso pier theke plang asontin arnam kang waitang apor si plang lo than par yang deng piket hom ang deng so isi Reverend Dr. Solomon Rongpi pen ajoksi kado kawe mondoli isi atuma phan arnam alam pen si lahin ning ceparung pon bolong komaji pen joy kim taro report NE Pay News Tangan AFP Rohatara Pensiun Adore Kutir Poti Apendan Andi Keroti Apenani litu media hin peneli phan la puson alam karjo pon ang litu handa churu lo la pen pini karbi singkan ki miar ni akoi litu la puson ke chingrum pe ngachar julong la ke arna mahir jumila
ansu selitum karbia ralong anam hirjme pedona la sino elitum che langdam pulote hako ituma phia phuron pen ke elitum ma phorki mu elitum virbo ma son sige che theklong lo la si sining do galam la sia ko pini elitum karbi sengkan ki miar ni elitum ni marli tum la pusona kam ke piklang pon ke mane hala hako ben elitum ke mithang pen si che pador inki pang reng po engke la son ki ok bang jor po la pena ko a homa bang ke upo ansi hon jeng po la update pen ta mane ko son lo update pen te la bor het po hopta bek bi po ing duglo bo pu iri pen lang pon bom po mane ing duglo bulote engke li tum tok pon si ansi engke phijeng po ansi arni long te po ansi engke li tum ke jeng pon po hon bi plang po ansi ping ki li tum che thak po papi ni se ta me hako ke la ping ki thak po nge si bu pi po kalar pa iksi po la son lo la si jarong po non ji ep nilpon rong thang baptist church pen sengkan ki mi ka talon batai ki thoma phong speaker sab ni phanang phalo la pen choro parpik lo rong thang baptist mondulia phan la pen sengkan ki mi kardom kado kawe karbiara doan phanta pilo element ke reverend dr solomon rongpi nili phan la son nang ke pha cheng lo dake nila prang du long le pen lang mondule hoi pen sengkan ki mi ka talon ke Hang baptist church pen la son katalon pon ni prang silo ka thek long la pen mahumi me cultural dance pen e ka paklang pon ke prang sin ni ka thek long sa lon do pik pasen le matha choro par pik lo pini nanglitum dagnilitum rong thang baptist church long nanglitum media staff hana kerupilo nanglitum dak anang palle po si sengkan kimia kardom pentanal tom phan pipizir lo na sipini dagnilitum sengkan kimi karbi thang sengkan kimi pining pen an phong thoma phong lo nilitum ke talon pon si piposinilitum labang so ke talon pon mapo geli karbi tum ta khai kang thim penak ijutang dokok la pen eneti dokok oposi nilitum hafisar pusar pen wangjir karbi thang sengkan kimi po labang so chama thadam sinilitum klempon bo